Taha tidak ko maha porsiaw tay, songon nahina tidak ko ni dongata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama parko ko naso hatu dosan, natu mapalangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianton di parbadia, adorang soabubuhan. Ido tuhata natu maon na bernit, di panguhuman ni silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang, na tua tubanua toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patoluhon, na manai tu surgo lau kundul tu siamon ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana pai mamulau sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mati, au porsia di tot di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato panela Kristen akan abadia, doho dihasesani dosa, doho dihatai na mandok, mulak mangulu sogo daging ni halak nang mati, doho tadi hanguluan na sora suda. Amin.